Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Iwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinugrubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabos na nagenyo magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin pa mabalik mularay ang ugma sa naga dawat pa may takot dahil kita matubot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang panindugan naging ka na basta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang sa namamatian tang krisis kunyan makakaasa po kamo mayong mawawala mayong papabayaan yaon kami igwa kamong malalauman igwa kamong masasarigan igwa sa inyong maataman nagenyo kita perming andam magtiwala ka kakayanin ka mabalik nilaray at ugman sa naga dawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan naging ka na ibasta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang nalalauma sa sarigan nangangataman kita piling andam nagenyo laban lang ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riordaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang, liwat niya mong dadaron sa Induan mga bareta sa Nagangunyan News. Ngunya na Sabado, petsa 8 kan bulan na Agosto taon 2020. Mga baretang tiniripon pun Lunes sa Good Sabado kan ANN News. Live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Asin nadadalan man po nindo kami sa Naga Smiles to the World Facebook page asin City Government of Naga Facebook page. Sa ngaran man po kan lokal na gobyerno kan Naga kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, sangguni ang panglungsod kang Naga asin City Events Protocol and Public Information Office. Ako po si Kate De Lovieres. Sa ngarang kang Bilog News Team, inipuan sa indong mga kaibanan, Roy San Ramon. ANN News Headlines Ngunyan. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, padagos na paglangkaw sa bilang kan kaso sa mga maarabot na aldaw sa COVID-19. Padagos sa pigaan naman kan gobyerno lokal kan Syudad Dinaga. Detalyes kayan Don Jimenez.
Sa padagos na paglangkaw kan kaso kan coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa rehiyong Bicol, pigihilingon yan kan Department of Health Region 5 ang posibilidad na pagpeak kan kaso sa bulan ni Disyembre ngunyang taon o sa Enero taong 2021, kung saan pwede subuot magsakat ang numero kan COVID-19 positive sa 3,000 sa rehiyon. Pigbibistungon yan kan Departamento ng Locally Stranded Individuals o LSIs o mga nagpupuli ang nagkukonsumo kan dakulang porsyento sa mga nagpupositibo sa COVID-19 sa rehiyon. Sigun ki DOH 5 Regional Director Ernie Vera, ini basado subuot sa pigagamit na tracking o forecasting app ka nasambit na departamento. Hain na ako digdig sa akong lokal na pamahalaan. Handa ba ako sa nag-aarabot sa ko? Nakaplano ba? Tama bang sa kong plano? O do I need some retrofitting of the plan? Yun na po yung point na sabi mi nga ni, ining nagraralaw, isa testing na ini para sa tuya. Yes. We have to prepare for the influx of more cases. Huli digdi sigun man kinaga City Health Officer Dr. Vito Borja, piga-antisiparan ngunyan kan Health Emergency Response Task Force ang pagdugang kan kaso huli sa mga posibleng pagdakulman kan mga mapuli sa syudad urog na ngunyan na pigsa sa irarom liwat ang Metro Manila asin iba pang probinsya sa Modified Enhanced Community Quarantine. Nagaandam ang syudad sa paagi kan pagdugang ng quarantine facilities sa sin iba pa. Po kang PNP lalo na po sa pagdakop ko itong mga non-wearing face mask distancing, tasaro po yung bagay na makatabang sa tuya para malimit po ang pag-spread. Mga iba pong paagi pang kalat ngunyan talagang itong direct contact po sa mga pasyenteng positive. Para sa pagbantay sa mga nagpupuling returning residents, pigtawang doon ni Alcalde Nelson Legasyon na kaipuhan na mapaurugpakan syudad ang contact tracing mechanisms tanganing maasiguran na nababantayan ang gabo sa mga nagpupuli asin ang mga nagpupositibo siring kan posibleng paggamit ng contact tracing app. COVID-19, sarong aspeto na dapat tawanin emphasis itong contact tracing. Apuera sa pag-asigurar na si mga mapuruli namomonitor sinda. Nakarehistro sa tuya, nakamonitor, and then dahil nagpapara basay-basay. Di ba? So contact tracing, kung igwa na nag-positive, contact tracing. Importante pong gayo. Dapat mayong makalusot. Gabos na tao na nagkaigwang contact duman sa nagpositibo, dapat ma-account yan. Kaya po pinapapusog ta po ngunyan si contact tracing team. Pero apuera po kayan, baad kaipuhan na kita mag-invest sa contact tracing app. Padagos na nagigibo ni mga paagi ang gobyerno lokal tanganing maantisiparan ang posibleng paglangkaw pa ang positibong kaso ng coronavirus disease 2019 sa syudad. Para sa Anaga Ngunyan News, Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, mga na-lift asin padagos na naka-lockdown na lugar asin mga bagong red zones sa Naga, aramon sa report ni Joel Solina. Dagos nang pinaghali ang lockdown sa area kang Deca Homes Northfield Bagong Bayan Norte na pinag-iirukan kang mag-ina na sinda Bicol number 336 na si Ma'am Maria Francia Franz Naval, empleyado ng sarong bangko asin ang aki kaini na si Bicol number 426 na 5 anyos na lalaki. Ini matapos na makumpleto ang RT-PCR swab test results kan mga close contact kan mga ini gikan sa lugar asin natapos naman ang quarantine period kan mga pinapuruling partidaryo kang duwang pasyente. Hinali naman ang street lockdown sa Asmin Street sa Grandview Heights sa Barangay Pacol matapos ang contact tracing sa lugar mantang tigpa sa iraruman sa house lockdown ang residensya asin mga kairiba ni Bicol number 385 na sarong sales and service manager ng bangko. Mantinido man ang street lockdown sa Zone 1 San Isidro kung sa inyaon ang residensya ni Bicol 388 na sarong security guard sa bangko. Naka-portion lockdown pagiraray ang 4th Street, Doña Clara Subdivision, Concepcion Pequeña kung sa ina nag-i-star si Bicol number 442 na sarong revenue collector kan Mepo. Compound lockdown man sa Santa Rafaela Maria School, Sabang, Naga City.
unsay nagtatrabaho si Bicol number 450 na nagpabistong si Sis Maria Dolores Pedrazatan na sarong madre asin treasurer. Naka-lockdown man ang service alley kan San Mateo Street, Peñafrancia, Naga City unsay nagiiro si Bicol number 490. Siya sarong teacher kan sarong private school sa syudad. Portion lockdown man sa crossing kan Zone 6 Triangulo kung saan naka-star si Bicol number 507 na sarong hotel staff. Street lockdown man ang Kiborak Bagong Bayan Sur kung saan nag-i-star si Bicol number 536 empleyada kan Mepo. Portion lockdown ang Igualdad na pinagpupulian ni Bicol number 530 na sarong 80 anyos na lola. House lockdown sa Deca Homes Grandville 2 na pinagpupulian ni Bicol number 534 sarong 24 anyos na daraga. Maging ang street lockdown sa Fraternidad asin Obrero Streets sa Tabuco kung saan nagpupulisin na Bicol 553 asin si Bicol number 554 parehong babae na sagod sa ngunyan pinag-i-establisar pa ang history of exposures. Bantang panibagong lockdown man sa lugar sa Sitio Paraiso sa Santa Cruz kung saan residente si Bicol number 552 na sarong babaeng estudyante asin pinag-lockdown man ang porsyon kang Zone 6 Igualdad na pinagpupulian ni Bicol number 555 na sarong maestra. Para sa Nagangunyan News, Joel Sudina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Maganagbayular sa minimum health standards padagos na pigsisitar asin pigtitrikitan sa operasyon kan Oplan Sita sa Ciudad de Naga. Ang detalye sa haliki Kate de Lobieres. Ini ang naging eksena sa ikinasang Oplan Disiplina kan Health Emergency Response Task Force Security Cluster pasado alas 2 nin hapon kan Agosto 1 sa kasentrohan kan Ciudad ni Naga. Dakol ang nasitar na mga nakamotorsiklo na may angkas. Alagad kun magkapamilya absuelto. Alagad kadaklan sa mga nasitar mayo nin helmet, mayong lisensya asin rehistro ang motorsiklo. Day man nakaligtas sa pagsitar ang mga mayong suulot nin face mask. Magin ang mga establishmento de negosyo natiketan man. Ang ibang nag-ooperar na mayo nin mayor's permit. Ang convenience store naman na ini sa J. Hernandez Avenue natiketan sa daipagpautob kan minimum health protocols. Alang ang foot bath, lagpas sa minimum number of customer anyaon sa laog asin mayo nin manifesto o logbook para sa contact tracing. Pantulong sitar naman ini kan grupo sa mall na ini, kaya dagos ng pigtiketan, mayong foot bath asin day nauutob ang physical distancing. Well, saro po ini sa instruction kan sa tuyang ni City Mayor Nelson Ligacion saro sa mga programa niyang mabisita kang sa tuyang Task Force Oplan Sita and Task Force Disiplina and at the same time kang City Treasurer's Office ini sa tuyang mga establishment na hanggang ngunyan yaon magyara rin nagkakaigwa ng operation. Ang mga focus po kay ining City Treasurer's Office yaon po si license linda, si kumpletong dokumento na nakapag-renew na and yaon man po ang kaibanan ta sa Environment Office kang City Hall para i-check ang sa indang kalinigan sa loob kang sa indang establishment. And at the same time, ini po sa tuyang kaiban ng mga task force, yung po mga sita, luman sa health protocols and security protocol na nasusunod na once na ang sarong kliyente, ang sarong customer malawag sa indang establishment, may babakalon, may bibisitahon, nasusunod kabos ang pigahagad kang syudad, kang national na health protocol nila. Puun man kan Agosto 1 pigpautob na ang mas pinalawig na business operations kan mga establishmento de negosyo. Kasabay na kaini ang mas pinalipot naman na curfew hours puun alas 12 nin matanga hasta alas 4 nin aga. Iniman pong sa tuyang curfew, sabi ng mga taga-Naga is hanggang alas 12 lang ang tinato, including the establishment. So makikita rin sinasabi ang establishment hanggang alas 11 lang. So, gabos po, alas 12. So, kung ikaw may sariling establishment, it's up to you na dapat ang sa imong mga empleyado and staff mo makauli before 12. So, masara ka talaga ning amay. But then again, hanggang alas 12 lang po gabos. Padagos na masagibo ang security cluster nin Oplan Disiplina tanganing syartuhon na nauutob kan gabos ang mga ordinansa sa syudad urog na ang pigpapautob na minimum health standards. Para sa Nagangunyan News, Kate de Lobieres. ANN News. Headlines. Ngunyan.
Pagsulot nin face shield para sa face mask, mandato na sa mga masakay o malunad sa mga pampublikong transportasyon. Detalyas hali kay Don Jimenez. Kaipuan ang magsulot ng face shield para sa face mask ang gabos na nagagamit ng pampublikong transportasyon puon sa Agosto 15, 2020. Ini sigun sa pinaluwas na Memorandum Circular 2020-014 ka Department of Transportation o DOTR. Sigun kay Roderick Reforzado, Operations Manager kan Bicol Central Station, nagpuuna sinda na magpaluwas nin anunsyo sa mga pasahero tanganing maginandam na ang mga ini sa oras kan implementasyon kan bagong pulisiya. Ang protection tangon yan na ginigibo para di kita maulakitan or kung kita man nagdadarag ng virus, di kita makaulakit. Ano po. So, ini po nahihiling ta po maray po ni yung lockdown kang sa tuyang national government sa pagproteger especially po kang riding public. So, maray po ini and I hope and especially si riding public po suportahan po. Sa Bicol Central Station na sin eastbound terminal, dain na muna papalaugo ng mga pasahero na mayong sulot ng face mask asin face shield. Ini apera sa iba pa na ginigibong lakdang kan manamiento, siring kan pag-check ang temperatura, pagsurat sa logbook para sa contact tracing asin iba pa. Pigtatawang mandato kan DOTR ang gabos ng mga opisyal o namamayo sa manlain-laing sektor kan transportasyon na makisumaro sa implementasyon sa Agosto 15 kan mandatory wearing of face shields apwera sa face mask sa gabos ng mga pasahero sa mga lugar na pigtutugot na ang pampublikong transportasyon. Sakop ka Memorandum Circular ang gabos na pampublikong bihikulo, buot sa bihon kabalidigdian bus, van, jeep, tricycle asin iba pa. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, public transport sa Ciudad Dinaga, pigtawan ni o ipigpaserarom sa libreng disinfection. Ang detalye sa haliki Kate de Lubieres. Puun kan tugutan utro na makabiyahe ang mga pampublikong lunadan kan ipautog na ang Modified General Community Quarantine, may mga pigpasunod man giraray na panundon tanganing makalikay sa COVID-19. Ang mga trimobil kinakaipuhan na sarong pasahero sa naan lunad sa kada biyahe. Igwanin basurahan, may cover sa pagultanan kan driver asin pasahero, asin igwanin alkohol. Sa jeep naman, bawas man sa kapasidad nin pasahero. Kaipuhan igwanin partition ang mga tukawan kan pasahero asin igwanin alkohol. Kaya tanganing makatabang sa mga driver asin operator nin public transportation. Naisip kan Center for Community Development kan Ateneo de Naga University ang public transportation disinfection outreach. Saro sa gusto ming mangyari na outreach na iniyo, ito makatabang sa syudad, saka sa mga namamanwaan na at least yung malabanan man ng pandemyang kinakaatubang tangon yan. Nagpuunan grupo nin alas 8 nin aga sa Plaza Quezon kung siin saru-sarong pigi-sprayan ang mga lunadanin disinfectant. Sa paaging ini, makakamenos na sa gastuson nin pang disinfect ang mga driver. Dakul ang nag-aprobitsar kan free disinfection na ini sa pakikipagtabangan man sa Traffic Management Center for Public Transport Regulations Section kan Public Safety Office. May mga request na kung pwedeng gibuhon tayo ng once a month, pwede man po yan. Hali na sa inda mismo sa mga drivers, kaya gigibuhon ta po yan habang yaong kita digdip sa pagsunod kang health protocols sa COVID-19, may padagos-dagos ta po ini. Ang plano namin nga, bako lang digdi kundi mga pizza 15, gibuhon mi po ini sa mga padjak. Ginibo ang outreach activity na ini kan Center for Community Development kan Ateneo de Naga University katakod kan selebrasyon kan Ignaciana 2020. Sa Agosto 15, planong gibuhon naman ang disinfection sa mga padjak sa bilog na Naga. Para sa Nagangunyan News, Kate de Lubieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa ibang bareta, Konsehal Miles Rakid Arroyo nagpagirumdum sa mga Nagenyo na sunodon ang pigpapautob na minimum health standards. Detalyas hali kay Don Jimenez.
Namumundong pigsaysay ni Consel Miles Rakid Arroyo ang sa iyang obserbasyon sa magkakapirang mga namamanwaan na dahil subuot nag-uutob sa mga piglatag na minimum health standards sa direksyon ka new normal na igwang pandemya. Siring kan tama na paggamit ng face mask as in social distancing. Huli digdi nagpagirumduman opisyal na kaipuhang mag-utob sa likan syudad sa iraram kan Ordinance No. 2020-046 o an Ordinance for the Continuing Fight Against COVID-19 and Other Emerging Infectious Diseases. Siring man ang mga penalidad na posibleng kahampangon kan mga mabalgar. Igwa kitang mga kaymanuang pigbabali, wala talagang importance kang proper wearing a proper face mask. So, sana ma-appreciate talaga as in ma-religiously ma-comply itong paggamit ng face mask. Kasi yun talaga yan ang makakapugol kang transmission. Bakung suba-suba ang requirement na ini. Kaya I think sa first violation, ang satong penalty is already 2,000 pesos sa first violation pa sana. And we even impose the maximum that the city can impose, which is 5,000 for repeated violations. So, ang mga penalty baga, mas siguro ano yung kalangkaw, it will not matter kung ma-comply kita. So, ang importante talaga is compliance and appreciation na para sa tuya po ang requirement na ini and para sa iba din, for ourselves and for others. Pigo-obligar kan ordinansa ang gabos na yaon sa syudad ni Naga na mag-obserba rin physical distancing, kabali na ang pagsakay sa pribado asin pampublikong bihikulo, paggamit nin face mask asin face shield, regular na disinfection kan mga harong, bihikulo, establishmento asin mga edifisyo, pag-implementar kan curfew hours asin iba pa. Pigpanday ni Consel Arroyo ang ordinansa parte kan kamauotan kan gobyerno lokal na maging tama ang direksyon kan syudad sa new normal huli sa pandemyang COVID-19. Para sa Nagangunyan News sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, bagong tugdok na edipisyo kan San Isidro National High School asin San Isidro High School asin Santa Cruz National High School pwede nang gamiton ngunya na burukasan kang klase. Pero Mayor Nelson Ligason pigi-isipang subliun nguna sa DepEd ang Santa Cruz National High School tanganing gamiton bilang quarantine facility. Ang detalyes kaya nahaliki Kate Tilobieres. Anom na bulan pagkatapos kan groundbreaking ceremony kan Pebrero, inina ang itsura ngunyan kan San Isidro High School sa Barangay San Isidro. Tapos na ang 2 eskalon kan 8 classrooms na eskwelahan, kaya pwedeng-pwede na ining magamit, ngunya na burukasan klase sa Agosto 24. School. Itong 2-story 4 classroom building, nahiling ko po tapos na siya. Ang kulang na lang turnover po pa ito sa Satuya and acceptance. Pwede na po ining gamitin. Siring man ang Santa Cruz National High School sa Barangay Santa Cruz. Nasa final stage na iningun niya na semana, asin kung nihilingun, pwede na ining magamit sa kralasehan. Pareho kan San Isidro 2 eskalon ini, may 4 na classrooms na kumpleto sa pasilidad. Mahiwas na espasyo, blackboard, magayon na ilaw asin ventilador. Ito pong Santa Cruz, proposed Santa Cruz National High School, kung saan ang inaasahan pang makikinabang po digdi, iyo si mga taga Bagumbayan Norte, Bagumbayan Sur, Santa Cruz, including Barangay Abella, dapat ma-turn over na din po sa Satuya. Mantang mayo pa man in face-to-face classes, papakiulayan ni Alcalde Nelson Legacion ang Department of Education Naga Division na ipasubling na ang Santa Cruz National High School na gamiton bilang bagong quarantine facility kan syudad. Santa Cruz, yan para po sa Santa Cruz National High School, ipapakiulay ta po sa Department of Education. Ta pwede man po baga na dyan na muna si mga teachers mag-opisina sa Santa Cruz Elementary School. Pero pag-uulayan pa po yun. Pag-uulayan pa po. Given itong challenge na inaatubang ta manunungod sa isolation and quarantine facility, si Padagos na pagpuli kan mga LSIs, returning residents, dapat nangangaipo man ini min Padagos na pag-asikaso po sa Sainda
And siyempre, importante si isolation o kaya quarantine facility. Kantidad 7.9 million pesos ang pigtagamang fondo kan gobyerno lokal para sa primerong duwang eskalon na edifisyo kan San Isidro High School. Mantang 18 milyones pesos naman ang fondo sa paghaman kan primerong parte kan Santa Cruz National High School na susundan pa nindugang na 5 edifisyo. Pigahalat na sa nangunya ni Alcalde Son na formal ma-turnover sa gobyerno lokal kan kontraktor ang mga eskwelahan. Para sa Nagangunyan News, Kate Dalovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Manihamiento kan Mother Seton Hospital, pigkaulay kan gobyerno lokal kan Naga katakod kan pigigibong precautionary measures matapos na magpositibo sa COVID-19 ang sarong doktor. Detalya sa kay Joel Solina. Pinagbaray ni Alcalde Nelson Legacion na makipag-meeting sa pamayo asin na Medical Director ng Mother Seton Hospital para man arabon ang mga ginigibong lockdown o precautionary measures kanasambit na institusyon pirang aldaw ang nakalihis pagkatapos na may magpositibo sa COVID-19 na si Bicol number 479 na sarong doktor na nagtatrabaho sa nasambit na ospital bilang emergency and OPD physician. Sa pagkipag-meeting ni Alcalde Nelson Legacion kinda Sister Lourdes Albis asin Dr. Roberto Sarmiento ang Medical Director ng Mother Seton Hospital, igwa niglistahan ka mga personnels kan ospital na naging close contact kan nasambitan ng pasyente katakod kang nagpapadagos na contact tracing na ginigibo kan lokal na gobyerno, DMC, maging kan mismong Mother Seton Hospital. Inasiguro man ni Alcalde Nelson Legacion sa manyamiento kan Mother Seton Hospital na nakaantabay asin matauning ayuda ang lokal na gobyerno kung kinakaipuhan kang ospital ang asistensya para man sa maninigong aksyon. Minarahay ta po na magigdingon yan kay banan si Dr. Vito Borja. Yaon man po si Colonel Errol Garchitorena. Asin nakaatuban ta po si Sister Lourdes Albis. Siring man ang Medical Director si Dr. Sarmiento. Asin iba pang kan Mother Seton Hospital. Napag-ulayan ta po kung ano si giniribo na po ninda. Si contact tracing, si listahan kay itong mga personnel na nagkaigwanin contacts. Likewise, ipinakiulay ta na taonan kita kan siring na listahan for our records and siring man takon igwa kita na dapat gibuhon o pwede pang maginibo, nakahanda kita na mag-extend nin magkakanigong suporta. So that was the assurance that we gave them. May mga apparently si swabbing dahil pa nangyayari. Tig-advise na po na si mga dapat na mag-quarantine, dapat mag-quarantine na. Igwang saro na nag-home quarantine po da. So hinagad ta si pangaran, si address, si contact number. Tanganing ma-monitor po. Kay bakang alkalde sa pagkikipagdialogo kag nasambit na ospital sinda Dr. Butch Borja, pamayo kang HERT, asin si Police Colonel Errol Garchitorena, Deputy City Director for Operation kang Naga City Police Office. Kung sain, basado sa naging assessment kang grupo, daina mapautog pa ning lockdown sa nasambitan na medical institution. Si pasyente po admitido man na physician po siya. Dahil yaong kita digdi sa institution na hindi gusto sabihin, digdi po siya nagtatrabaho. So duman po mapuon. Igwa pong ICC ang Mother Seton Hospital. So iyo man si in charge sa contact tracing. Kaya may ipinahiling na papel, apparently listahan kan mga may close contacts. Hinaputa kung na-classify na ito. So mga bagay na dapat i-consider sa pagdesisyon kung kaipuhan si swabbing asin iba pa magkakanigong aksyon. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, bagong penetrator fire truck na pigbakal kan lokal na gobyerno kan Naga na i-turn over na sa Bureau of Fire Protection. Detalyes kayan Don Jimenez.
Labian pa sa salamat kan Bureau of Fire Protection of BFP sa pigtaong penetrator truck kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga. Sigun kay Fire Chief Inspector Emmanuel Ricafort, Fire Marshal kan BFP Naga, igwa ng anum na fire trucks sa indang opisina alagad bakong serviceable an saro. Huli sa dugang na bihikulo gikan sa gobyerno lokal, piglalaoman na bastante na ini para sa syudad, sigun sa fire truck to population ratio na 1:28,000. Pigsaysay pa kan opisyal na dakulang tabang ang bihikulong ini para sa indang firefighting as hindi contamination activities para sa COVID-19. So ito po ay magagamit natin sa medyo mga masisikip na lugar. Very effective po siya. Gaya po ng unang procure ng city na penetrator fire truck. So magagamit natin ito sa mga medyo maliliit na Formal na pig-turnover ang penetrator fire truck sa BFP Naga sa laugan flag raising ceremony sa Naga City Hall. Igwa ining tank capacity na 750 gallons o 3,000 liters na labing makakatabang, urog na sa mga kasulo na posibleng mangyari sa mga lugar na igwang sadit na tinampo. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mga nasuluan naman sa Barangay Concepcion, Pequeña, tatabangan kan gobyerno lokal. Detalya sa kay Joel Solina. Tinumtom na ning kalayo ang 8 mga harong sa Zone 5 Concepcion Pequeña partikular sa likodang parte kang Regional Office kang NIA aldaw na Lunes, Petsa 3 kang Agosto 2020. Natulos man napahatan kang mga nagresponding bombero. Sigun kay Fire Chief Inspector Emmanuel Ricafort, City Fire Marshal kan Bureau of Fire Protection Naga, gabos gibo sa light materials ang mga harong na nadanyaran nin kalayo. Asin ini durukutan kaya marikas na naglakop ang kalayo na nagpuon poko mas o menos alas 9:15 ning aga sa harong kan pamilya ni Mr. Alan Ondivilla. So sa initial investigation, sinasabi na nagsimula yung sunog sa bahay ni Alan Ondivilla. So sa ngayon is wala itong tao nito ngayon sa bahay nila at hinihintay natin posibleng pwedeng pinagkulan ng sa mga more or less siguro ang damage dito sa sunog sa wala naman pong na casualty o injury? Wala naman tayo reported na injury. Puro gawa ko sa light materials? Yes, mostly light materials sa tayo. Saka dikit-dikit po yun. Initially sir, saan po ano po yung nag-cause ng sunog? Sa ngayon po nag-determine lang natin kung saan nagsimula yung sunog. Pero sa ngayon under investigation pa sa investigation kung saan nagsimula sa sunog. Tulos man ang pinagdumunan ni Alcalde Nelson Legasyon ng lugar asin ang 11 pamilya na nasuluan para man makidumamay asin magpaabot ng inisyal na ayuda. Sigun kay Alcalde Nelson Legasyon, sinugo naman niya ang opisina ni Mr. Eric Salvino kan ginhawa na genyo na magbakal tulos ni mga materyales para man itao sa mga biktima kang kasulo para makapagpatugdok liwat kan sa indang mga harong. Ako, matapos si Kasulo, nagduman po tulos kita, asin nagdaranin ayuda, mga pangkakan po muna Pero kasunod man po kay ito, si Pangaipo po sa Bado, ninuli po ta nagkasurulo. Si Ringman, ninuli ta si Gabos na yaon sa Laukan Harong, maging si mga harong po nagkasurulo. Pinoproseso na po si pagtaon in financial assistance. Apoy pa po kayan si ginigibong procurement ko niyan. Sa paagikan opisina ni Mr. Eric Salvino, nakaulay ko kasubago para sa pagbakal asin pagdara po duman in yero, poste, pantabla. Tanganing may itugdok tulos na madadagusan, matuturugan si mga nagkawaraan po nin harong. 7 harong, 11 pamilya, 37 individual ang naapektuhan po kan kasulo. Nagpapasalamat po kita sa Bureau of Fire Protection sa madalian na pag-responde. Takunday po baad nag-spread po ito bako lang 7 harong ang nasulo duman po sa lugar. So, salamat sa Para sa Naga Ngunyan News, Joel Solina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, bagong ultrasound machine asin ambulansya napapakinabangan o nagagamit na sa serbisyo medikal
kan Naga City Hospital. Detalles, Kate De Lubieres. Nobyembre 7 ka nakaaging taon sa paaginin sarong resolusyon, tigpasar kan sangguni ang panlungsod kan nagaan ordinansa na pigsuunad ni Committee on Health Councilor Sonny Ranyola. Hagad ang kantidad 3.5 milyong piso tanganing makabakal nin bagong ultrasound machine. Sa iyang naging privilege speech, piglatag niya sa konseho kung ano ang karahayan sa pagbakal ka nasabing ekipahe. Digdi kaya matatawanin marikas na serbisyo medikal ang mga taga-Naga alagad sa hababang kantidad sana. Kaya naman tulos ining naaprubaran kan sangguni ang panlungsod asin ngunyan nagagamit na ini. Ayaw na po si ultrasound, pigagamit na nga ni sa Naga City Hospital. Dakulang bagay po ini, takadakol po mga hilang na pwede po mahiling dyan sa ultrasound. Araw kang hilang sa liver, sa kidney, sa puso, sa pantog, no, sa prostata, lalo na po sa bados. Ini po talaga importanteng maray dyan sa City Hospital. Takadakol po kang bados sa sudan ng Naga na nagdadyan o aldaw. Tidak kulang bagay po nito nahihiling dyan itong kamugtakan kan aki sa laog kan matris. Dakulang tabang ang ultrasound machine urog na para sa mga indigent na pamilya sa Naga. Sa tabang kan City Social Welfare and Development Office, pwedeng mailibre ang pagpa-ultrasound kan mga may helang o kaya naman mga bados. Kung sa private hospitals o doctors kaya, aabuton pa ang gastos po 800 pataas. Maagi mang ginare po sa social welfare, ihilingon po ang status niya pag talagang pobre, libre po. So igong mga pag-iribag kita po sa Sudan ng Naga na nagtatarabang, ay igong man mga ordinansa ng mga libre. No? So pwedeng may libre, pwedeng may... Narealisar naman ngunyan ang tulong taon ng pigahagad kan Committee on Health na dugang na ambulansya. Dakulang tabang ini sa pagresponde sa mga emerhensya, urog ngunyan na igwaning COVID-19. Ang ambulansya po, padinuhan ko yan. Kaya tupang 2017 sa pigahagad akong sa ambulansya sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Tama-tama po, pig-follow up mga ni Mayor. So, nagkaigawa na po, kita nag-abot na yaon na po yung gagamitin ng Naga City Hospital. Mayo na kita ng ambot. Pigsyerto ni Councilor Ranyola, pigigibo kan gobyerno lokal ang gabos sa paagikan sa iyang committee, tanganing padagos na maitao ang kalidad na serbisyo medikal sa gabos na mga taga-Naga. Para sa Naga Ngunyan News, Kate De Lubieres. ANN News. Headlines, Ngunyan. Iyan na po ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News ngunya na Sabado 8 kan bulan na Agosto taon 2020. Sa pangarang kan Bilog na News Team kan ANN News, kami po ang sa indong mga nakaibanan. Sa ngaran man po kan lokal na gobyerno kan Naga kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, sangguni ang panlungsod kan Naga Asin City Events Protocol and Public Information Office. Ako po si Kate De Lubieres. Nainanyog bang kita sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Iniman po si Roy San Ramon, mabalos kan sa Bagantabay, masunod na Urulay, Banwaan. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ang physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon
na madara ning dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Naging ka, basta kita natatano, kita pwedeng andam. Nagenyo na ba lang? At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasarigan, naganap, nangangataman, naganap. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Iwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinuprubaran, sa krisis tangunyan dapat tarabangan, ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang
malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin ka. Babalik niraray ang tugma sa Naga. Dawat pa may takot, dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Naging ka, basta kita natatanyo, kita piling andam, nagenyo laban lang. Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasarigan, igwa sa inyong maataman, nagyanyo kita, perming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, babalik niyaray ang iman sa Naga. Dawa na may takot, dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Naging ka, naibasta kita natatanyo, kita piling andam, nagenyo laban lang. Nalalauma, nasasarigan, nangangataman, kita piling andam, nagenyo laban lang. Riondanga, San Ramon, Urulay, Banuan. Maray na aga liwat mga tugang, unyang pong aldaw na Sabado, kita liwat na mag-iiribanan, digdi po sa Urulay, Banuan, sa pangarangkan sa kuyang partner, Alin Riondanga, an mga kaibanan, ini po sa indo mga kaibanan, Roy San Ramon, asin an sa kuyang partner ngunyan, iyo po si Kate De Lubieres. Good morning, partner. Good morning man sa imo, partner. Ngunyan pong aldaw, ha? Ayaw na. Okay, ayan, sige. Nag-abot na sa tuyang bisita. Sa tuyang bisita. Pagkaaga. Ngunyan pong aldaw, mga tugang, ako muna ang kuanan mo, Brad. Ako na muna. Ngunyan pong aldaw, importante sa tuya ining isyong ini. Sa kaigad mo na lang si Sir kung saan siya maagi. At inhuli ito may mga importanteng bagay kitang tuto karon, manunungod po sa implementasyon, partner. Kaya yung mga ordinansa, mga direktiba, manunungod digdi sa precautionary measures sa laban sa COVID-19. As in itong pagpautob kang minimum health standard digdi sa tuyang lugar. Importante ining maaraman ka sa tuya pong mga kababayan, ka sa tuya kan publiko, tanganing at least maaraman nila kung ano ang mga bagay na dapat utubon, ano ang mga bagay na dapat gibuhon kan sa tuyang mga kababayan, ha? Tanganing kamo po makasunod sa ipigpapautob kan sa tuyang po mga autoridad, manunungod digdi sa tuyang pagsunod sa minimum health standards, ano, tanganing malikayantan pagkalat kan COVID-19. So yun po yan ang mga bagay na uurlayan tangon yan, napaka-importante, lalong-lalo na ining issue manunungod digdi sa pagsulot nin apwera kang face mask, partner. Ini pagsulot kini yung mandatory na ang face shield. Face shield yan. Aramon tayo kung ano ang magiging sistema pagkatapos ini yung plastic barrier man sa kuya. Motorcycle barrier. Motorcycle barrier. Linawon tayo ara atyan ara mo digdi kaya sa syudad ni Naga, partner. Stricto ang implementar katong minimum health standards sa mga establishmento, sa mga motorista. Ginigibo ini kang security cluster kang Health Emergency Response Task Force sa paagi kang Oplan Sita. Correct, oo. So yaw na ngunyan sa tuyang studio ngunyan, sa tuyang amigo sa Naga City Police Office, an Assistant City Director kan NCPO,
Colonel Errol Garchitorena. Sir, good morning. Good morning, Roy. Good morning po, Kate. And sa Yes, gabos sir. po na nagdadaralan, as in nagdadaragog sa inyong programa. Thank you, sir, sa pagpaunra sa muyang imbitasyon sa imo na maging guest me kangunyan dahil importante ko urlayan ta. Iyo, first time, medyo amazed ako magayon nun. At the same time, timely. Ini yung invitation nindo kasi mas maray itong masisimbag ta sa kadakol na nagdadarog sa Yes. nagdadaralan kaysa magpasaraw-saraw si mga nagtitext. Correct. Oo, iniulita kadakol kitang baka tapos kung igwa ka pang gustong mga idagdag, buwelo mo sir maidagdag. Primero sir, kumusta? Ano presyo na niya ngunyan? Sa ginigibutang implementasyon kay yung mga ordinansa, mga kasuguan hali sa gobyerno nasyonal. Manunungod digdi sa precautionary measures ta laban sa COVID-19. Yeah, inot sa kabos, dako lang pagpasalamat ta kay City Mayor ta, kay Sir Nelson Ligacion na natataon kita ning tamang direktiba and guidance and at the same time suporta sa mga national directives sa MUYA na ipapasunod ta na walang halong sabi nga ni kaya ning paghaharang. Ini pong sa tuyang mga instruction coming from national office dahil man po tulos ta ini dinidiretso na ipinapautob sa syudad ning Naga. Nagaagad po kita ning guidance and at the same time tangani pong bagang igwa kita ning conduit baga na pag-iibanan na magayon ang cooperation between the national laws for the PNP and ining city ordinances kang Naga. Okay. Sir, igdira kita sa mga mayor na issue. Primero, kumusta ang operasyon ta sa halimbawa itong pagpautob ning inutong ko na itong sa mga itong bagong ordinansa ngunyang kang Naga. Ining manunungod sa curfew. Yeah. Na pinagpigkuyan ng tangani, pig-adjust na si oras pagkatapos itong group drinking ordinance. Kumusta na sir? Ano ang development kay Yeah, as the ground commander na sinugo man ako kasatuwang city director ni Colonel Marlon Catan na siya ang chief kang security cluster kasatuyang Health Emergency Response Task Force na ipautob inot na ini pigsabi mo nga ni na mga bagong ordinansa duwa man bagayan na pigpautob tangon yan ining group drinking saka ining si bagong direktiba hali sa DTI na tinaw ng linaw na tinaw naman ning ordinansa kang City Hall ining sa tuyang curfew. Inot po sa gabos ining sa tuyang pagpapautob kang group drinking. Baho na pong masakit sa MUYA, including sa mga volunteers ta, na may ipautob ini kasi nasa, sabi kayan, for the past months, natod na ang tao na mayong masyadong nagbabasay-basay o mayong masyadong naglalaog sa mga establishment. But somehow, igwa pa mangyararay na matatagas ang payo. For the past weeks na nagigiribo kami kaini ng operation from nag-open sinda hanggang sa 12 midnight, igwa na po kitang nasita, natikitan, duman po siguro mga apat na mga owners and si manager mismo na yaon duman. Igwa na po kitang notara na saro na napasarata because of several times na winarningan siya, several times na nataon sa citation, sige manggilaray siyang painom. For the fact na ang bako man po may sabi nga bako man yang kasalan kang kliyente na malaog duman sa establishment na mainom in grupo. So obligasyon na po, responsibilidad kang establishmento, lalo na ito manager na in-house na yaon dyan na warningan sinda, na pagsabihan sinda na sir, dahi pwede ang group drinking, kung habol nyo magsunod sa MUYA, dahi ka maglaog, dahi ko mag-inom sa MUYA. Pero ang ano man po sa tuyang unyan, ini po mga kliyente tama na mga nagruluwas, na although mapasa sa curfew, pero they know already na may ordinance kita against group drinking. Madumang sinda is grupo manggiraray. And igwa po kitang kaya nga may napasara kasi ini nato na notaranta na si duman sila nagpaparabalik-balik. So both sabihon, ining manager kay niyo o may sadiri kay ining establishment, pitutugutan niya. And in one night, may nahiling po kaming kaya nga ni the other night, nag-iba na kami ning WCPD, ning mga personnel, mga women's and children's desk personnel ta kasi may sarong banggi na almost 17 ang tikitan mi na puro babae. So sabi ko dapat kaini may ma-involvement na kang women's kasi very unlikely. Ano yun sir? Mismong si mga kliyente? Mismong nag-iirinom. Nag-iirinom mismo. Mga babae. May kaibanan. Although nag-uururog masinda, pero very unlikely. Ang ini pa po, ang saro sa precaution ta, sinahiling ko po pati na pinapalista ko kaya si mga pangaran. Okay. Igwa duman yung mga lugar na hali pa lang duman sa nagka-COVID.
na barangay. So ipo ini ang saro sa purpose ano ta ginibo ining ordinansa kasatuyang City Council para po maiwasan mga arog ining unexpected transmission. Yes, So in so far okay naman. As in a long run na paluway-luway tang nare-remind ang mga establishment na tawanan taning citations kasi banggi po nga day kami nakahiro dahil medyo alangay ng panahon. Mauran. Nagkaigwa lang kaming oplansita sa mga station. Pero for the past days, medyo nagdidikit po ang sa tuwing mga violators. So magayon man pong naipahiling ta na instricto kitang maray sa pagpautubay. Sir, alam mo kita tulo, naglawag kita sa establishment Banggi, mga sabihin ta mga 10 o'clock. Naglawag kita sa establishment. Hanggang anong oras na hanggang apuera ka nga, hanggang anong oras? Siyempre hanggang alas 12 lang. Dapat pag 11 tapos ka na. Ano pag mairin mo halimbawa kita? Tigsararong lamesa anong ba? Distansya dapat? Itong hararanihan kita o arog kayo ni yung... Well, nakalagpo naman sa group drinking ordinance is 2 or more. Garo 2 or more, grupo na yan. So kung kita pong tuluma, distansya kita. Kung sakali na arog kayo ng suruway-suway na lamesa, it will be okay. Pero itong sa sarong lamesa lang kita... Nayaong ka mo dyan. Oo. And ang pig-iwasan tapo dito itong sarong baso lang ginagamit. So saro po yan sa niya kapalaag duman na sa health protocol ta. So bawal itong grupo ka mo dyan. Yes po, lang ka mo dyan. Kung arog kayo ni, halimbawa suruhayang kita, nag-iirinom kita, nag-iiristoryahan kita ng arog kayo ni. It will be okay na. Okay lang yan. Lagantang division dyan yung kadikit sa Indundua. May igwa naman pong mga establishment din nag-igwa masindaning garo modified. Sa indang mga lamesa, nagkawa sila mga barrier. Okay, So nahiling ko man po ito. That will be okay, pero di man po in-massify naman sa group drinking na porque may barikada ka na dyan o may barrier ka na, pwede na. So mas advisable much better po. Advisable na tigsararo kita lamesa. Tigsararong lamesa. Mairinuman ka mo tigsararong lamesa. Nagjo-joke po nga ni kita minsan, mas marin na ito mag-zoom drinking na lang kita kung pwede. Well, sabi nga ni kayan siguro sangunyan man lang ini. At least dakulan tabang pa ini sa tuyang salud na dahil kitang marin nagpaparainom na alagaan tan sa tuyang hawak. Okay. Saro ko pang hapot bago sa kuyang partner. Sir, kumusta na ang operasyon ta sa mga border control checkpoint? Lalong-lalo nagdi sa Milaor Naga and Legazpi, Pili Naga. Anong sitwasyon ta diyan ngunyan? For the past days before, I think 3 days before nagkaigwa ning declaration na ma-MECQ ang Metro Manila, kinaulay na kita ni City Mayor, tapos may direktiba naman sa tuyang OIC City Director na lalong istriktuhan. Istriktuhan duman sa mga possible na mag-anticipate na mga taga Metro Manila na mag-uruli tulos para daisin da abutan kang lockdown duman sa area. So kung mahiling nindo po dyan mismo sa Milaor boundary, Naga Milaor boundary, naigwa kitang 3 lanes na ginibo dyan. Kan dati po, duwa lang iyan for vehicles and then for motorcycles. Ang tinuluta po iyan dahil ang saro is pasiring po yun duman sa mga 4 Naga vehicles only. So kung mapanaga ka lang, hanggang Naga ka lang, ini ang linya mo. So igwa mo po kitang mga signages dyan na nakalaag na kung Naga ka, di ka mag-agi. Na dahil ka malampas na ning Naga boundary sa border 2. Okay. Ini pa pong sarong lane, nakalagman po dyan, itong passing through ka lang ning Naga. Halimbawa, maadumang ka sa Legazpi. Iyo po, pili, basta papili side ka, iyo po yan ang pigtawan ng taman yung lane, na either ini-escortan me, kung medyo alanganin kami, nakakaduda ang mga sakay, or sabi nga ni kayo, pig-mention ko naman, kung mga 12 hours in the nagdima, sabi, may kayo nag-aagi na, sir, madali man lang po ngayon kami, 2 hours, 3 hours, so that will be okay. Miski di ka mag-aagi, kasi kung kayo, kumbaga, subject for questioning ka. Ining mga aragi po dyan, dati po kaya, sabi nga ni kan para dahil kami magsakitan man na magpaparaharatod, implement may itong balik itong sticker, pass-through sticker. On our party di sa Naga, magayon po ito. Kasi pag abot po sa border 2, i-check kung naraot. Plus, pinamodify ta, nilaganan ta ning number, itong number kang sticker, kung pirang sakay. Kung binukasan sa kanila, siyempre. Yes, saro yan. Pero kung pirang sakay, 5, may 5 yan. Ibig sabihin, 5 passengers na kao dyan. Para masiguradong mayong nagbaba. Yes, ma'am. So, kung sakali na 4 na lang dyan, hain si Saro. So, ibig sabihin, binaba. Dahil man binuksan, baka may another iraron sigurong inagihan or binalik lang. So, well, sabi nga, may mga nagko-comment pa kaya, garo pasakit na mga di kayo nyo na naintindihan kung anong health protocol, kung ano talagang kaseryosong maray ang nangyayari kayo ngunyan. Kasi siguro, yaw lang sinapermis sa logang harong, and mga isa di pagparagiribok, kung di magparahiriling ka sa mga Facebook, kung ka para komentar. Okay. Iyo. And, pira ang naglalaog ng mga sasakyan.
arawal daw. Sa ngunyan, mas dakol na, nagbabalik na itong gano'n normal kasi hilingon tabo ba ang mga nakapalibot ngunyan ng mga munisipyo, open naman po baga. Iyo. And lalo na ining harali sa Metro Manila na, well, nagbawas-bawas naman ngunyan. Pero, amin yun nabawasan. Nabawas-bawasan na. But itong kay-strictuhan tanuman, luluway-luway ang magyararay. Okay. Pero, ini pong, mind nyo po, ini pong sasabi mi na, day man po all the time. Kaya baka natatimingan na, relax man nga dyan. Day man po all the time na 24 hours araw kayong kay-stricto. May oras po kami dyan. Kasi yung purpose po kayo iniinot na itong mga LSIs ta. Okay. Itong locally stranded individuals na pinauruli itong balik probinsya o hatid probinsya. And ini mga OFWs na naarabot. So iyo po talaga yung sarong purpose tanong niyan after kang si lockdown kang naga. Then nag-open gyara kitang border na ka-stricto because of these LSIs and OFWs, mga returning individual staff from other country. So at least nasa sara ta po dyan. Ini po ang dainahin nahiling. So igwa lang kami dyan ng oras na dumang kami na stricto na maray. Lalo na yung kasagsagan ng arami na arabutan or may timbre sa muya from Metro Manila or duman mong sa Del Gallego na may maagi mga araw kayo na tao. So big ano lang pala, bakong gabos na panahon na pigpapara gabos na mga sakyan. Oo. So kumbaga, paano tayo masisiguro na halimbawa, na kita nag-agi lang jeep, ano yan, pighihiling ta lang ang kumbaga garo anong apod yan? Visual lang. Well, kung jeep na hali man lang dito sa Balyong munisipyo, ang sarong na maagi siya naman sa barrier eh. So both sabihon, haharangon siya kang PNP o ang PIS o nakabantay o volunteer. I-check ta sinda kung saan hali mismo. Malay mo kung hali Metro Manila. And then hinihiling ta duman kung nagsusunod sinda kang social distancing na sa laog. Igba po bakit ang mga dapat nakasunod sinda sa health protocols na may mga barriers man din plastic sa laog ko yan. Saro po yan. Inipan mo mga truck, sabi ko nga may mga delivery ng mga nagralaog po digdi. Ang saro sa pigahapot yan ka mga tropa ta, every time may maabot na truck, is kung pirang oras ka dyan sa laog. So kung mag-abot ka ng 12 hours, as instruction kang ang direktiba ng City Mayor sa kang HERT, is pag nag-abot ka ng 12 hours baga, subject for JMR Coliseum ka na. Okay. Partner, siapot mo kasubago sa barrier sa motor. Ining sa barrier, ano po, inut na inut, we commend your efforts. Duman sa ginigibo ni Dung Oplan Sita. Halos everyday ini ano po, from morning hanggang sa Banggi na itong i-implement itong curfew hours. Sir, ang ngunya na maabot na semana, magiging stricto na ba din kamo sa motorcycle barrier while ang local government kang Naga nagsabi na nga na daisin da masyadong uyon digdi. Well, before po nagkaigwa kita ng mga barriers, continue man po gilaray to remind everybody, continue man po gilaray si implementation takan si back ride. Na baka dahil po malingawan, inutong ko lang po ini, couple. Couple, buot sabihin po kayan, you have yung ID nindo na parehas ang apelido, or kung magka-live-in ka mo, parehas ang sa indong residence. Then sabi mo yan ni kayan, with the instruction man ni Mayor, na dahil gayo magpara-instructong maray. So kami po sa PNP sa Naga and volunteers, nakaintindi man kami kung sakali ngayon na call center ang aki mo, ihahatod mo dahil maaman sa sakyan, lalo na kung after 12 midnight na. So, nakakaintindi po kami sa mga ray na pakiulay. Basta makiulay lang po kamo. However, nag-abot pa ining direktiba from the Philippine National Police Higher Headquarters. And beforehand po, supposed to be July 11, nag-instricto na kami. Kasi iyan po si pighagadan kaming accomplishment, data na dapat, or pictures na dapat nag-implement na kami di sa sunod ng Naga with the barrier na sa back ride. Motorcycle. Sa single motorcycle. So dapat igwa na duman na accomplishment by July 11 pa dapat ito. Sabi ta nga ni kayan, naghahagag kita ng guidance and comment kan sa tuyang City Mayor and at the same time kang HERT. Yun na po si in-advise ni Mayor. Kung ano man ang sinabi niya dati. So day mo na kaming maray nag-instricto kasi inadalan ming maray ang nangyayari di sa Naga. And madali man maray mag-explain sa regional office. However, last week, ngayon po pala na simana, may direktiba na binaba. And pinahiling po si data kang buong region, kang national office, na hababaon na maray ang pag-implement kang mga arog kaining
laws. Baka mayo man sir nagba-violate. May mga pictures kasi, yun ang susunod kong sasabihin eh. May mga reasons before. Kaya ngunyan, si Regional Director General Cañeses, nagsabi na mismo na strictly implement. Okay. Aram mo yung pinakamakulog pa nga ni sa muya na naghihirilingan kami mga operatiba and mga implementor kang national law na ini is mako ng citation ticket. Aresto na kita. Aresto. Including tong 11332 na Republic Acta. Ano gusto sabihin sir? Pag halimbawa Filing case na kita. Filing okay. case. Pag mayo ka halimbawa ning barrier, maaresto na kita. Yun ang pig ano sa tuya, pig direct. Pero sabi nga ni Kerry, igwa man kita mga pantikit pa for now. Okay. And mata sa mata, pwede pa man kami maka-explain. Dahil man kami arog kayo na itong gubagang hiling nindo po na main ng puso. So, ini po, dire-diretsyon ko na, ini pong this coming week, okay. Maluway-luway kaming istrikto. Dahil man kami itong pagpon-Lunes, talagang makaraputan ng liog. Paano po ang sinasabi mong luway-luway na pagstrikto? Nag-igwa po kami ng infographics na ginibo para mahiling ninda kung ano ang standard na dapat ilaag sa likod. May mga establishment na po kaya na nagbabarakal sa mga substandard. Ang direktiba po na nakalagdan kung substandard ang sa imong nasa likod, subject for citation ticket ka man or matitikitan ka man giraray. Ano sir kang substandard? Substandard ka itong mahiling mo ba ka itong last time, mamisi sa TV na nahiling ko si Big Present din last time na garo lang sa piglaag dyan, pag malaog na siya sa kuyan, garo natitipig. Tipig-tipig. Kasi ang ano dyan, acrylic ata ang dapat dyan eh. Itong garo bako siyang garo na plastic lang na normal. Gusto mo sabihin sir, talagang sadya talaga. Yes. Ito nga ni pong standard talaga ng national, nakakabit dapat siya sa motor. Okay. But we can understand na itong bagang modified na nai-strap mo sa hawak mo. Pero itong dapat matagas siya. Garo napsak ang style. Ang saro po nga ni, may nag-present po sa kuya sa office ko, ni nagpahiling siya kang sa iyang prototype. Okay. Sabi ko, habo ko ka ini. Kasi ang yaong digdig is flat ka. Now, normally, si duros niya okay, dire-diretso, talaga madadara ka. So what we need is na mahiling niya ko itong may sa curve. Itong garo may parang curve. Yes. Kasi sa puro lang. And then ito niya may kaputan digdi sa likod ka sa imong pasahero. Kasi ay makapot sa imo, makugos mang giraray. So may mga standard po kaming luluway-luway na itataw man po sa Indo. So dahil pag may nahaling kami iguana, warningan mi ka muna. Sir, bako ini ang standard. Sasabihan siya na linawon ta sir, itong sinusulot sa likod kang driver, bawal ito. Mahiling, may iba po kayang klaseng prototype o ginagamit na even sa Metro Manila na pigsasabit man siya. Ang kaibahan lang, ito siyang acrylic talaga matagas. Acrylic, made of acrylic. Yun po talaga ang standard na pwedeng gamitin ta. Ito kayo mga para-plastic, nalalabot man ito eh. Sir, itong may mga nagbebenta bagangon niya na in-order nga ni mga arog kaya na garo ano siya, garo salamin ito, kuya. Ano nga, garo fiberglass. Yan ang acrylic. Yun na yan. Yan ang gusto mo pong ipaabot sa Indo. Na dahil man kayo ma-stricto na maray kung anong itsura gusto mong gibuhong pa yaning bago makadakula kang ref. But ito pong yaong sa standard kang size na pwede mong gamitin dyan. Ito pong masakay na safe mangyari sumasakay na may kakaputan siya bako sa hawak ang tao. Sunod na lang po kita. Actually nga ni si Piggibo mi kainit dati. Si suggestion may as long as ang sakay mo sa likod na couple mo, malinaw po baka may naghapot kayo na barrier nga sa di pwede na nga ang ibang tao magsakay. Couple man po giraray. Dati po naintindihan mi na full face mask. Pero sabi kami direktiba kay kita sa baba, sa taas. Nakaipuhan mi magsunod man. Gustong taman. Gustong ni man po naintindihon pirmi kaya nga ni nagmo-modify man kami. So sabi mi nga ni kaya sabi ko man sa mga tao tang nasa baba maging pusong nag-eenyo kita. Baka madarata sa pakiulay na sa sunod. Dahil kung dahil kumaman lang ka mo makabakal, dahil mo na lang, dahil lang muna magbiyahe. O dahil ka na lang magsakay muna, ma'am. Ning motor sa agum mo. Pandua, sir, sa importanteng yapot mi sa imo, face shield. Nagiging mandatory na po iniman yan. Sabi kan DOTR, comes August 15, mandatory na magsulot nin apera kang face mask, magsulot nin face shield. Itong commuters sa malunad sa mga pampaserong sakyan. Sarap mangyari ang hapot ko kayo. Kumusta po ang comment ni Mayor? So yun mo pagsasabi ko, mahalat kami kung anong instruction sa muya or kung ano ang point of view kang city. So sa ngunya po kayo, dahil pa man kami nakakaulay kayan with regard to face shield. Pero may binaba naman direktiba sir ang national? Sa muya, may pa po akong nahiling. Mayo pa. So pares man po ba kang sinangyari tang
curfew, babalikan ta ito. Ang DTI nag-inot naman nagbaba kan sa indang guidelines. Memorandum. Okay. Na 11 ang nakalagpo nga ito man is 11 o'clock ning Banggi sarado na ang establishment. 12 midnight po gabos ang curfew. So may 11. Kada ko nagtaragas ang payon ang pigsulod ninda ini. So ang explanation po kan city sa tuya then sa muya man kay po ang paining luwasan ning resolution. Okay. Kang syudad ini pig-explain ta sila. Nakaintindi man sa mga establishment kay tinawan ta sindang palugit na sida ina nakakahabol nindang intindihon pinapaintindi mi sa inda. Naghalat kita ning tamang oras kay ito na okay na naluwasan na ng resolution ini pong curfew ordinance. Pero kung hiliw nindo po ang ginibukang syudad na tinawan ng kita ning mas maray na paghangos, mahi pong piglaag duman sa ordinansa ning daning 11 o'clock sarado ng establishment. Okay. Gabos po alas 12. So ibig sabihin kayan, ika na establishment kung gusto mo magsara ng 11:45 or 12 midnight, isara mo ba as long as ang sa imong mga empleyado maday makukuha sa curfew. So pwede man ngayang in-house sa imong mga empleyado. Eksaktong alas 12 sara mo. Dahil na magluluwasan sa imong empleyado. Correct. Yan po ang magayon na naintindihan kang city. At least nataunan kita ning maray pang pag-intindi. Okay. Sir, last question ko ninurita limitado an sa tuyang oras. Kumusta ang NCPO ngunyan? Ano kamo? Okay lang ba kamo? Di ba mayo bang naulag kita sa Indo? Kumusta ang trabaho tangon yan? Grabe baga haros oral daw, sige kitang bantay, sige kitang sitar. Kumusta ang Naga City Police? Sa point of view po kang health kang Naga is pasalamat pong maray kami kang CCT kasi may schedule man kami sa pagpaparapid. And every time po naigwa man kitang medyo subject na personnel na halimbawa ngayon na nagkaigwa ning nagpositive sa rapid testing, natatawan man tulos kita ning tamang pag-intindi na i-isolate, si requesta na dadarahon duman niya sa saro ngayang facility na asikaso man sinda. And salamat na maray kasi dahil na nagko-contaminate because of that. Ang pagsunod po kang PNP sa mga instruction kang city regarding sa health protocol is sobra. Hindi po kami nagkukuha sa city o sa health emergency response task force ning tamang direktiba kung paano man kami makahiro ning tultol. Dahil po kami basta-basta nakakalaog sa re-respondehan may na barangay na naka-red zone. Saro yan. So yan po ang sarong direktiba na hali po sa health. Na sir, kami nang bahala, ang malaog po dyan naka-PPE. Unless otherwise, providan kami ng PPE, ang police, malaog man kami niya kung sakali may mga violators. But for now, naintindihan kami maray. Sarong pagpapasalamat ng iyan na sa city na naintindihan. Ang sa muyang moral, isa lang kaon man po na maray. Okay. Lalo na ining pag-abot ka sa tumbagong city director, including ito pong paghali man ni Sir Sarbita na kadakol winalat sa tuya digding mga magayon na programa asin si pinahiling sa tuya na tatay siya. Just yesterday ata nag-receive pa lang si OIC City Director Katan kasi award na pinagala ni Colonel Sarbita sa regional office. So dako lang pasalamat po itong namaray sa muya na sabi kay kami duwa ni Sir Katan bagong abot, including my classmate na company commander kang ngunyan kang City Mobile Force na ipang naabutan may na maray ang natindog kang NCPO niyan. So ang NCPO mayo pa man sa indong grupo na medyo naalanganin digdi sa helang na ini, mayo pa man. May po. Actually sabi nga ni kay ni PNP sa tuya na bawal sa amin ang magkasakit at bawal kaming magreklamo. Okay. So dire-diretso lang ang trabaho. Kung nakakaramdam ka, you subject yourself for health protocol. Simple. Unless na may hapot pa si partner ko. Partner, may hapot okay ka pa? naman ito Okay na? sa face shield, nasimbag naman ni sir. So ito ang mga importante. Unless na may idagdag may gusto ka pang idagdag sir sa mga parang one is data po paglingawan, ulo niya kita sa stage kang pandemic na ini, COVID-19. Nang sa indo pong kapulisan is still undergoing anti-criminality operation. So dahil po gabos na oras ang satuyang pulis niya po diyan sa pag-resolba o pagbantay kang mga pasyente o kang mga barangay nindo na naapektuhan kang COVID-19 o kang lockdown mismo. Continue man po giraray ang anti-criminality program kang sudad ning Naga PNP na kung kasi nakaagi mga aldaw nga ni sunod-sunod ang drug operations ta. Sunod-sunod ang nadadakop na most wanted ta sa iyo kay yan sa tuyang pakusog kasi niya ko mga taong mga may warrant di nakakarlo siya ning harong. Di nakabasta ba nakakaharali o nag-uliin sa pamilya nila. So sunod-sunod po ang sa mo ilong pangapudan sa mga tao o sa may mga harong na binawalat ang harong ninda o masiraman ang turog, please
magkaigwangan po kamo ning self-protection indo, safety sa indong bang mga harong kasi para matabangan indong po kami sa naglalang kauman na pangyayari mga robbery sa sunod kang Naga. Remember po, kadakol pong gutom ngunyan, kadakol naghahanap ning, kadakol nang wara ning trabaho. So maging protective po kita, maging vigilant po kita sa tuyong mga properties, sa tuyong harong. Dahil pagbasulon kan sa indong mga tanod, dahil pagbasulon sa indong pulis, kung tanutan nalalaogan sa indong harong. Basulon ni duman minsan sa indong sadiri. Duman sa mga nagluluwas. Sa mga nagluluwas, actually, pirang days na kita nag-warning regarding kay ini sa health protocol. At least, for now, kadakol naman nagsunod. Ini po nagluluwas, dahil man po siguro kahit magluwas pa ngayon naman po, kadakol pa kita ning daradara mga alahas. Or at the same time, madara ka ning almost 5,000 pesos, mabakal ka lang sa merkado ning worth of 500 pesos. So, sinormal ta pong ginigibo na safety pag nagluluwas kita, ipadagos ta po tanganing. And the same time, uturuhon ko maging vigilant kita pag nagluluwas kita ning harong. Dahil po masupog na mag-report sa tanod o mag-report sa PNP kung may nangyari sa imong alanganin. Yaon lang po kami mabantay sa indong mga likod. Antabayanan mi kamo. Okay, thank you very much Colonel Errol Garchitorena, mga tugang nakaibanan ta, Assistant City Director kan Naga City Police Office, partner. Inabot na kita nin oras, digdi po sa tuyang programa, Urulay Banwaan, digdi po sa ANN News, sa pangarang ka sa tuyang mga nakaibanan, sa news team, kan ANN News, Colonel Errol Garchitorena, mabalos na maray sir, sa pagpa-onra sa muya sa nakaibanan ka digdi sa programa. Inimban po ang sa indong nakaibanan, naantabayanan po kita sa KMFM 100.7, ang radyong kakampi mo, as in 89.5, radyo natin Naga. Ako po si Roy San Ramon. As in, nadadalan man po nindo kami sa Naga Smiles to the World Facebook page, as in City Government of Naga Facebook page. Sa ngaran man po, kan lokal na gobyerno kan Naga, kay Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nene De Asis, sangguni ang panlunsod kan Naga, as in City Events Protocol and Public Information Office. Ako po si Kate Dalovieres. Maray na aga po, mabalos kang sa inyong pagantabay. Ang sa indong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan.